Angmaq nø Yerusalem wamà svng níshì ráì nø zv̀nlún pung Betfaji mvrìng svng tuq ráì kvt, Yesuí coqcv́n vní pè dvzá rò nø, nàní lvngà vzv̀ng kaq tvrv́m rvwá svng èdìv́mshì. Weyv́ngø lòzè tiq go nø angcè tiq go nvng vdǿn dáò we svng èyv̀ng bǿshòe. Èpǿnshò nø ngà yv́ng svng èshølatsho. Nàní svng kagǿ pà wa ra nìgø vkàngpè zǿmdv̀nge èvlshò. Wekvt a ngí chàng wegoni shøl dèzv́rvtshìe a lòe. Yadø íá mì lòng nø kàdvtutshú pèí Zion zvmìcè mè svng yadø èvlnøng. Ku nà koqkv́m pè nø lòzècè mvdv̀m zúnshì nø dì ráì. Døngjá shvriò pv̀n nìnà taq zúnshì nø køn nø tní nà yv́ng svng tuq ráì wa kà dvhømlv́m dvpvt í yà ngì. Wekvt coqcv́n wepèní dìá mì nø Yesuí angní svng dvzá rò dø tiqdvchá wàá mà. Lòzè go mènícè shø̀laq nà nø angmaq bèlaq rì gø wegoní mvdv̀mø pvluaò dá ngí wemvdv̀mø Yesu zúnshìe. Vsvng loksokrì téka tiqmaqí gø angmaq bèlaq rì tvrà yv̀ngyv̀ng pvluaòe. Tiqmaqí nø shǿng dvgv̀ng rì ra nò nø tvrà yv̀ngyv̀ng pvluaòe. Yesu vzv̀ngzv̀ng di rì gø mèpvngpvng cà nò we vsvng loksokrì gø vhaqshì nø Dawi pvlí pvlaq pè svng Hosana, vkàngpè bø̀ng taqkèní dì daqì pè ang nø ìshøt ìgv̀n v̄le. Vháng vtvng yv́ng Gvray svng Hosana wa vkiqe. Yerusalem svng Yesu gòngá mì nìnø wamà køp vjángshì lú ngì nø yapè kagǿ íe wae. Vsvng loksokrì vtv́nshì we nø yapè nø Galili rvgaq Nazaret mvrìng kèní kàdvtutshú pè Yesu wa pè íe wae.